Hello friends, norok nano video lam sebutin norok ni bagai ang kaisa video sam tukha video ni bisingtui norok no ang sanai norok bo application by English no swrwng man te English kok swrwng tani subai man a app ni mu ang tin norok no sanai norok video no pulan simi paithuktar nai tongdi ang norok no video ni bisingtui tham apps ni mung sanai norok a apps by use khai norok English swrwngui mannai. So kok bisi sayawi hindi norok no bomo ang a application ni mung sairi wane. Fulano number 1 o ungka Google Translate. Google Translate apps ungka kaisa English swrwngmani. Aro jesa kok no phano nung change khaimanai. Suppose Bengali, Hindi, Tamil, Telugu amo bebak no Tamil bai sakai English khaimano, Bengali sakai bo English khaimano, English sakai bo Bengali namui mano amo hai norok aro norok use khlaiui kok saui norok change khlai mannai tei amon norok no ang koine download khaina ni bagai Play Store mano Play Store thangai Google Translate search khai a application download khaina di. Number 2 o ungkha body parts name and picture. A body parts name and picture ungkha nini busak ni de parts ni name to mani amorok no aro sanai o app bo belai nangkungmani tei o app ni tui bo belai no swrwngmano norok omnobo download khaina di. Actually Play Store thakai bebak no application tongo haifana ang norok no o application sanai norok omno no Play Store thangai download khaina di. Tei number 3 o ungkha vocabulary learn omo ungkha talbai photo rijak tei a image by akwai no picture by nasigui aro word bo sijak tongo amte hingke omo hai hinai aro no vocabulary learn o apps no download khaina di o apps bo belai nakuma oro bo belai no gilama word songo photo by direct norok swrwngui manai picture by akwai nasigui swrwngui mannai. So norok nang omo no koyo friends rok norok o application download khainari application download khai norok ombai swrwngui mano omo no tamhin word rok swrwngui mano haifano norok tebo English kaham ga swrwngna hangkai grammar bo swrwngna nangnai haifano ang grammar ni kok salia orbo norok no kok change khaimani tei body parts ni mung tei vocabulary learn omo ni tui nang norok sanai tini video umsungno tei tini video umsungno ungsidung tei phainai salogo norok ni bagi tei video naithok tunai ang tei aro ni bisingti bo norok swrwngui manane hinai ang khaklai. So jotono no tini ni bagi asungno Hambai.